Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne namai keramkeu, zie 27, kam mai gu Marasam News kedeirei nsa, Zeme kune Chuna Time bia gene pungwang gai de lei. Meta ne pampau tew ze bambe apps WhatsApp ne Delhi High Court samrambe ki ge ranglia gai ze, Indian sokri ne tingkum 2021 ge chem gaibe hingde nchi chi ne teilung ra tew di na WhatsApp ze India gene tatpat tu de lei ze WhatsApp company gu hingde chipeu lawyer Tejas Kharia ne hetuki ge sa gai de lei. Indian sokri ne tingkum 2021 ge chem gaibe hingde ne rangchi chiak kai ze social media companies India dei ge bamme leine dage peichi gai ze India dei tew kebuakbe gene kam gaibe national security, sokri gu hingde public orders nai kedabe hingde tewpangbe ramme dedeu ge social media companies ramme ne choktai gene aipau sam kela lesi ndampat meibe chi ra hangge ranggai ra nang lei ze rang gai de lei. WhatsApp company gu hingde chipeu lawyer Tejas Kharia ne samrambe ki ge pandeu rangchi gai ze, ziemmena ne WhatsApp teilungbe rimba mi ne du tew keleu mak bambe privacy bambe ziegene teilung bam gu lei kane Indian sokri ne rangbe luigum ze tew di na WhatsApp gu hingde ziemmena gu privacy tew ngga gu de lei ze sa lei. WhatsApp company gu hingde chipeu lawyer Tejas Kharia ne sa ze, chuna â pethâu kanzeibe kena lamui de lei, kat ne ziemmena gu privacy, mi ne du tew keleu makbe bambe zaine, kat ne sokri ne du chugume hemau tâtew meibe chi ra du, nang ze ne ka WhatsApp ne aipau kena kakge tat ze bambe tewchi ta de lei ze rangchi chiak kai de lei. India dei gu samrambe ki hulangbe Supreme Court ne zinai keramkeu zie 26 rimai ge India pedeiname ne kiam ze raupeibe leisi Electronic Voting Machine, EVM nai Voter Verifiable Paper Audit Trail, VVPAT pelam pela ne pie kesi ga ra kiam gaibe daulak lei ze Supreme Court ge samrambe tâtewme Justice Sanjeev Khanna nai Dipankar Datta ne rang gai de lei. Supreme Court of India ne samria kechibe kena samhepat kai ze, chuna tatkeu ze bambe lu 18 Lok Sabha election lungsangpung ze tatkeu mei zaine transparency, pie pela pik ze election tatkeu meibe chimi ra hangge rangzeitun gebe point kena rang gai de lei. Railangbe point Supreme Court ne samhepat kaibe ze, vote tuloi lu dezai Symbol Loading Unit, VVPAT machine, pemie pelui ne parimba ranglia gaibe machine ze tingnai mipui 45 reheku ra lei. Pakenabe ge Supreme Court ne samhepat kai ze, vote tu gaibe machine, EVM ki kesia zai peling ge vote tu keu meibe chi ra hang, mâ tewchime engineers ramme ne pi lu dezaine election result ndupat ra lei ze rang gai de lei. Dimapur Chamber of Commerce and Industry, Dimapur namdi ge lilaptewme bau nai meru ramme champatme bau ne zinai keramkeu zie 26 rimai ge chu ze Dimapur namdi ge indefinite shutdown, mâ kata leine kainambe daiting gene shutdown lepat ra meibe chî makbe tatkeu de lei. DCCI ne aipau mâ kata leine kainambe tatkeube ze Naga political groups ne heli kahedetme nai lilaptewme bau du kakedung benai tew kakei nsuibe nai Naga political group ne penui gu hetuki ge samsa ra kû gai nsuibe ziegene penui ra tabe tewlia ge lei kacheu lei. Aipau indefinite shutdown mâ kata leine kainambe ze lilaptewme bau hang runne lei zaine gari ramme tenrui rabe â mâ du nambe ga lei ze DCCI ne sa lei. Marasam paume dage Dimapur Chamber of Commerce and Industry ne ranglia gai ze aipau indefinite shutdown mâ kata leine kainambe tatkeube ze lilaptewme bau ne penui lung makbe nai wangchang lakbe lia gaibe sorkari ne pu kak ze i ra teleu ge mak tane tatkeu gu lei kacheu lei. Dimapur Chamber of Commerce and Industry du teinsap gaibe zaine liabang gaibe tew ze Kohima Chamber of Commerce and Industry, Chümoukedima Chamber of Commerce and Trade Association nai Wokha District Chamber of Commerce and Industry ne zinai keramkeu zie 26 rimai tingchu kunta 6 gene tinggi kunta 6 kechang mâ kata leine kainambe tatkeu de lei. India dei rakha gaibe tedeu ge pesuitewpeu Home Commissioner Nagaland ne zinai keramkeu zie 26 rimai ge ranglia gai ze Nagaland dei gu police pepeupeu Director General of Police nai sipai saibe ramme dage ranglia gai ze nzat ze Nagaland dei ge hingde makbe tatew tatkeube ramme lilaptewme dage mpuâ misongga habe lilaptewme bau du kakedung benai tew kakehei nsuibe zai Naga political group ne penui gu hetuki ge samsa ra kû gai nsuibe Nagaland dei gu sokri sipai ramme rezie gabe lia de lei ze rang gai de lei. Home Commissioner Nagaland ne Dimapur Chamber of Commerce and Industry, Dimapur namdi ge lilaptewme bau nai meru champatme bau du rang gai ze Dimapur namdi ge indefinite shutdown, mâ kata leine kainambe ndaiting gene shutdown lepat ra meibe tatkeube ndupat kai ze bambe lutona ra hang rang gai de lei. Aize Nagaland government ne sokri ki gu rezie teipeu District Administration nai police tu ranglia gai ze Nagaland dei ge hingde makbe tatew tatkeube ramme pe mapi ra hangge kecheulia gaibe point ramme de lei. Chugume Naga political group ramme ne Indian sokri nai hereikapsau ra samra riakeu gaibe tewbedak ze bam dina nzat ze Ceasefire Monitoring Group gu chairman nai Ceasefire Supervisory Board dage kanangbe tew ra hang rang gai lau. Police ne mbai kiangna ramme lilaptewme bau dage mpua misongga habe zai lilaptewme dage tew kakeheime du National Security Act hingde luigum ze tuitat bam ra hang rang gai de lei. Nagaland dei gu police pe peipeu ramme ne police ramme du patrolling hechaiki nai lilaptewme bam ramme ge pirotat ra hang IRB du teilung dau de lei ze hepat kai de lei. Lilaptewme bam zai mero zubeki ramme ge CCTV teilung ra rang gai de lei zai hechaiki ramme ge CCTV nai security camera kaibe ramme sipaime ramme ne pimi ra hang rang gai de lei. Zai Nagaland dei gu sipai saibe Commissioner of Police ne special cell teleu gai ze mpua habe ramme pi ra hangge kelang gai de lei. Manipur Chief Electoral Officer election tedeu ge ningting geu ze rezie peipeu dage Manipur Pradesh Congress Committee ne samkela leisi rau gai de lei aize zimai keramkeu hezie 26 rimai ge lok 18 Lok Sabha election Manipur dei Outer Manipur Parliamentary Constituency seat hangge vote tobe ge mâ pethâu mak gene herenchi ze tew kansiabe patbe ziegene aime polling station vote tobe ki ramme ge vote to kedai ra hangkie gai de lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, zinai vote tobe ki polling station ramme ge EVM tew kansia dibe zai booth capture zaine miramme kelei vote to kam dibe patbe ziegene Manipur Congress President K Meghachandra ne Chief Electoral Officer election tedeu ge ningting geu ze rezie peipeu dage complaint tew gai ze aime polling station ge vote to kedai ra hangkie gai de lei. Zeliang Student Union ne zinai keramkeu hezie 26 rimai ge Nagaland Board of School Education, NBSE ne lesiki peset 10 nai peset 12 High School Leaving Certificate nai Higher Secondary School Leaving Certificate Examination lesiname du mâchibe kapedeube result i ne peme bau du ketube nai penui suiyibe sam pei gai de lei. Zeliang Student Union ne rangsi gai kedai ze Nagaland Board of School Education, NBSE gu exam ge lesiname tewchibe ruage du tewchi ntewme zai hertu ngau dabuime lesiname du ketube nai penui suiyibe sam pei gai kedai de lei. Aime dui zi ze Governor Awards for Government School Student, Nagaland dei gu laksaibe gu hetu government lesiki gene result i ne patme lesiname lesiki peset 10, Namba Wangle Haining Government Higher Secondary School, Jalukie, lesiki peset 12, Arts top 5 wangme Ilam Wangle A Zeliang Government Higher Secondary School, Chumukedima top 7, Mabon Newmai Little Star Higher Secondary School, Dimapur. Zai Governor Awards for Government Higher Secondary School Student, Arts, Science and Commerce, Ilam Wangle A Zeliang Government Higher Secondary School, Chumukedima, Ikesing Memorial School, Jalukie, Zeliangrong Heraka School, Tening, All Saint Higher Secondary School. Zeliang Student Union ne lesiname leine dage rang gai ze, peize hesulung hang rai rabe ge, aisone tewmi ze, pei penui kaningbe leine tewwangchangbe chang lau ze rang gai de lei. Zai Peren District kangge bambe lesiki ge ketei tâtewme leine du, nri ze lesiname du ketei gaibe ziegene ketube sam pei gai de lei. Chinese dei ge dilangpeu President Xi Jinping ne zinai keramkeu hezie 26 rimai ge US dei gu heram kedeume deu ge pepeitewpeu Antony Blinken dage ranglia gai ze, kedeirei dei di ge peheura kilang zaine teitâ tewchilangbe kena world two biggest economy ne kekechu kalit ze kangebe mak ze mikangtew ze ngu ra nang lei ze sa lei. Chinese dei ge dilangpeu Xi Jinping ne US dei gu pepeipeu Antony Blinken du Great Hall of the People, pedeiname gu baudiki ge hedau ze hedeudam sam ze sam hebi wangbe hige kedeirei dei di kena ne mâ kibe tâtew ra hangge mpui pelane hedeudam gai de lei ze sa lei. Zaine US nai Chinese dei kakge tesiyi bam ra hangge pezai pali kechum kedei kat ne katchu teinsap ze bam ra nang lei, aime kechum ze heguatewbe, tesiyi ze lung hegei tenai benai kekat ze heba guak ze hesulung hang rai rabe ge bau kat tew ra nang lei ze Xi Jinping ne sa lei. A zine lungtâ penme namai hang â aigene luai gai du de lei.